posachedwa apa tikupasirani program ya Zilipadi imene imachitika pa wireless ya Mage FM, ndipo programu iyi idachitikanso pa 5 January 2024. Takhalani pompo mumvesere kuti program ya wiki ino idali motani ni kwamba kunditoza ano chonchi nene zimene zinandipyesa tima loza ni chala ni loza ano zala mandigwedeza mtu wangawo moti ndili ndi umboni oti mwina ndakakhala kuti ndine wankulu olo sister angawo ni munthu amamuna inenso ndi wamamuna tonse mwina siku limene ndakafa kapena kumenya munthu kapena kupanga ngozi yayikuluso anamba kunditoza nauza kuti komanso mukuziwa zokuti akuti mayanga ali nyumba iyi fuka momwe tinkakambiranamu izi ndingadandaula zanga tinkakambirana tinayandikira nyumba ya mwana zachula mwana chakuti amaiso ali nyumba iti mukuziwa soma yanga ali nyumba iyi ayende pamene panavuta anazuka amayanga akulu ndikundigwirene pankono tiyelo wa nyumba mwa mukatenga akazako ine nkwamba kudabwaso pamene ndi mkulu wawo weniweni wa mayanga ili akundigwira momotani kuti mwana wanga mwina khala basi tipangeza kuti kodi wabwera bwanji kapena sachitika njani no anali mmozi ye mwana nditenga ineyo ndikundilowesa kuti ndika nyumba ine maloza sinali yawo inali yako kwachi nauza ura bwanji mukutere kuti tavukuze zimandikanika fuka choti munthu une ndali ndikudwala sistanga amangolira sistanga naye mapakomo ngwamba kuitana komo lomwe amati tilowe lichi ndipo iwo tefetira madu amaziwa kuti munthu ndi wang'ono saona ya onse kuti zinthu zija amayanga aja malemuwo zonse zija mazimfa chifukwa chani ndikutero anthu aja kena kanu asisa jana nditenga akulira alitiye ni nyumba tikapempera natenga ndi sister anga aja tikulowa nyumba apa kulongolola athu aja kufuna moto ena kutulusa lupini funa oti kutimenya koma nomfuka choti tinali apa mtundu komanso sizimaoneka kuti titaupangapo ine sindili mwande umu ine sinatenge chida china chichonse momwe ndimachokera ine kuplanta nango amba kulira ndikumalira athu aja kunangonjikana anthu ndikupita nyumba ndi sitanga kwamba kupempera kena kano nauza sisi fuka choti kwa pambwanga ndi muziwina nauza sisi ndikubwera kale mwina china chake chitha kuchitika ndenda pang'ono koma ndikubwera fuka nafika mama ndikubwera ndifike muziwina ngati kuti kuli ngati kunokoti ngati kuchemusa kapena kumbani nali kumbani ndikupita kuchemusa ndikaziwise kwa pambwanga ine nomwe taberekedwa ifeyo mwamali kumene mu napitako nakapeza mayanga ang'ono nali odabwa kwambiriso nditakatenga alongwa abambwanga alongwawo abambwanga aine ntakatenga nakauza kuti aine ukuku kuchitika zakuti sindikuziwaso kuti sistanga zamuthera bwanji kodi tikampeza alitiye konko ndifika mpaka na mwana uyuyu ankanena kuti amaona mayangawo amaona anachulazo iwo achanso kuti awaso to amaona atu olwazinzanga enanso akuti akalowa ntawuni mu haimeniwu akuti azinzanga ena awiri atatu amaona koma amene siningamchule pano pa koma mpana namfusa kuwakudowa kuti bwanji anena kuti amene uchasoma amayi wa amaona natine sinimaona bwaji alikaya natoke chabwino kena kano nitafika nawo amayachi anthu anauza zakutunda kukwatira pano msisakukuzeni nenango amba kupepera ndi sistanga jakena ka sistanga nauza kuti asi ikamakwana fokoloko ya mazulu mapazanga amatupa ndikuuzani kuti mwina lero lomwe eno ati pafuwa choti mwina simulola kuti ndifere nyumba zomwe zimandichitikira ku planta mwina zindichitikira kunoko fuka mapazanga onsewa matenta ikamati fokoloko moyo wanga wasiku ndi siku nthawi imeneyo ndiye mundi nyamula salake mona kuti chimwena ngafuka ndikuuzani kuti kuvika ni saluyi mundikulukize nawo fuka ndimamva kutenta azusa uzituluka usi saluyi chayonyowayi soza kuti waika pa chisulo choti mwina chitenta tinguyerekeza koma ataika pa thupi la ineyo mumva bwanji simuninyamula kuti mwingo muphani ndikuona fuka choti mukuchita zokuti zinthu izi nzamasenga izi ine zizikandichitikira tili ku planta ine ndikusiyani kuti muzipempera ine ndizipita mwamwayi nakwera kale moto mwambuye nakafika bwinobwino nakafika kwathu nakhala 3 days mpamene neyo nimaona sistanga chakubweranso akubwera ndikhala tochokera ku muzino kwathu komwenso kucholoso akundipeza nawo kutawani kuno mmene mwenenso ndilibekina kaliposi akunduza kuti achimwene ukuti mwasumiridwa mmene momo zaufiti paja kumalawi kuno kumutchula munthu mfiti ndi zinthu zoti umamangidwa nazo akuti mwasumiridwa ndili ndumboni kuti azibale anga amafuna kuti nene kafire kundende boma lindimange ineyono kuti ndachula kuti afiti fuka ndazibale anga ninkonana nipitira kwa afumu ndikuwapasa samani ndikumuzuza sister wanga panopa ndi malemuso ndikunena apa kuti abwere ntaona zandisamenye machidule anamwalira motani ndikuuzaninso mwamwaliro wake ndipo wamwalira ineyo kulibe nachoka pano komanso sekhayo wamwaliraso chichitikire ni zimene zonse
ndachoka pene papa ndakafika kwathu 3 days mpamene no amabwera sister wanga ananipeza kuganyu kwanga komanso tsali kuganyu kufuka ni time ene mati nikakhala malo mwene magwirene ntchito nimapezeka kuti mendo wanga ikungotenta nikuchoka nikukhala poteropo ndikule masilipa sapato ijepezeke kuti ikutaniso ndichepera fuka mapaza ya mande ndikule silipa asina mwina kufika nopo mangongolaso mundu chofika nombo zosakhala bwino zichi kena kano pamene ndimauza ine sister anga kuti ineyo kumuziko andisumira yeye mwina mundipase 1 week mukauze choncho fuka apa ndipe transport ndichita kupempha kuti ndipezeke transport yoti fuka za kumuzi silinga nyoze ndikumuzi kwathu ndikueneleka ndipite kuti kumuzi fuka anapita kwa afumu kala tochokera kwa afumu ndikubwera nawo ku planter ine nanyamuka mama transport chenapezeka ndapita konko nakapeza sister anga acha chimwene tipitako cha matukuloko kani tukuloko nawo zaso ma sister anga ena kunoko tinapita ku milandu kuchi tidafika ku milandu kuchi nakafika kwa afumu kuchi zinali zodabwisa kwambiri ndipo ndizo zoti mulungu ndimaziwa kunja kuno kuli mulungu ndipo antilu nawo ndimapemphera ndipo ndimaziwa ngati anthu amachita za ufiti azasiya ndipo mulungu azafikira anthu umboni ndili nawo hotel fuka choti siku limene lili titapita kwa afumu kunalambu yanga ena ake anabweraso imeneyo ndi afumu anamba kundifusa ineyo kodi zinakhala bwanji iweyo zakhala bwanji munga anamba ndodandaula mwana anabwera pa kompatu zatichula kuti ni mfiti apa komo pamene pachapo soka ndilo anthu acha sana zendese bwino sana auza ambuya anga ena aso koma sakhala pa komo nawo makhala kubanja koma siku limene anangouzidwa mwadzidzi kuti mbwere wakuti akuchokera ku town kuli milandu koma zoti ino mwina asana apite kwa kasuma aziwiseso naonso kuti tufuna tinsumira wakuti anazati nena pa komo pano ayi anangogwirizana ndaja abusacha omwe amachula mwana uja ndazi bali anga aja maya akulu amayanga ndi andani ndane apa komopo akogwa janawo ena ndena onse ndomwe anali kumeneko ambuya ngachi anakanga ta auko aja limbali yanga ngogaza kuti angonditutumusira mwina tete kamve bwanja sana msumiri mwanayo tikoza kutendo bwanje sana nduze kaya mwayindu anapezeka kuti anafusa koma zonsezi ndendauza inetu ndamva izi kwa mwanayi ndiye athu wasina achule kuti ndafiti koma zomwe amandipanga zonditoza ndinango achula kuti mwina ndafiti ndipo mayanga ali nyumba iyo nepamene nomwina andisumira koma cho target yanga olopochokera kwanga ku town sinatenge chida china chichonse kuti ndikupanga ndewolo mpeni olo nyumba mwatu sinatuluse nkhwangwa ine iliyonse atanditoza choncho akunda atandigwira mkono anangondikoka sister wanga ndikulowa nyumba sinatulike monso ndichida koma iwo anali atabwera panja tinangoamba kupemphera ine ndi sister wanga nachoka pene popo anapezeka kuti nditauza afumu aja nana kuti ndadazusa ambuye athu akulu pamene popo koda ambuye zomwe mwanayi asana musumire kunoko anakuziwisani poti ambuye ake akulu ndiniyo pakomopo koma tikuziwa kuti simakapa koma makhala kubanja pajefe mtundu walo omwe timakhala kwawo kwangazi nawonso amakhala kubanja anachita kuita nzidwe umene koko ndikupita mmuzi mwathu mavo tamene ndafumu omwana ankaweruza nkhani imeneyi anana kuti ine nkhani ine yonse sana ndiziwise ndiye ndikudabwa naye kuti nkhani ifika kuno bwanji inenso asana tuuze mwinate ndiye kuti mwina adi mwanaye akumutani akumulozadi nawo safumu anakangata ichochi ambuya angachi anakangata ichochi soka ndiro anazuka ndabusaja nthawi yawo isanakwane kuti ayankhule anamba kuyankhula akukangati zonyozazo ambuya achi ndi afumu kanana kuti kodi inu nthawi yanu yoti muyankhule tsina kupasenizo kangati za mulandu simukuzidziwa bwanji tapita ndikayi kuseli kukubwere nkhuku kangati kuti akulipirisidwanso anthu anandisumirachi kangati kuti mulungu ali pa ineyo nakwera anatiuza kuti mulandu kwa leroli waima ndiye siku lakuti mubwere ndiye nauza kuti poti zili choncho sina nkhauza kuti akatenge nkhuku kuseli ndiye kuti mulandu wayimisidwa kukoneka kulowe wina ife nono ndinakangati kuti bwalola tani lata tinanyamuka nkumatani kumapita siku limene lolo nthawi imene sininkagona kumuziku fuka ninkopa kuti zomwe zikundichitikira ikamati fokoloko kumapita usiku zinali zoti mwina zikhala zopya ndi mwina ndipanga ngozi mwina ndizipha kumene kapena kuziyasa kapena kuyasa chalichi ndizikoka ndikuphedwa anu ndimafuna kuti zizindichitikira ndili ku town tetija itakwana yo mwana ndipasa sinanyuzereso poganiza kuti ndikumuzi kwathu panata 2 weeks pamenenso ndimabwereraso mwamwayi nthawi imeneyo ndimati ndikapempha anthu ena akufuna kwabwino ngati azinzanga ena ndimawuza amene ndasumilidwa zotere
amata ndipasa transport anandipasa transport akaga transport anandipasa ninkazi ananduza kuti apapa kumaliro kwa kane kujeni kwanu tipita tonse mwina transport umaija yemwe ucha anazandipasa transport ichayo ala ile tipita tonse ndikaone kuti kupita dikumuzi kapena chijanzenizeni nafika nyumba ina imanga ndineyo namangira malimu mayangawo ndiyakolido anamanga ndiyangana kumakomondo angana kumazulo komo ukalo apapa nangeka kolido kuchipinda ukuso chipindaso ndiye chipinda china chinasandusidwa ngati palasi ninalo ameneko nakhala pene panabe zatapikira sinima iwala mpiru wosatendera koma oyika tomato namba kuja kena kano nauza kuti ndi mkazi ninabwera nayo anena kuti kodi mwana amakuza zinthu zijazi ali kuti nakakonda ntamuona ntanziwa fuka santamene sitina mpeze mwanayo si ulendo womaliza sitina mpeze ko mwanayo ya ali amayi akananyamuka kuti akamusake kwa zinzaka akamuitani ndine nazuka pamphasa pachi sina jeso nangotema mbamu ziwiri ndamba kuenda ngati nyumba mucha ndikulowa kuchipinda kwini kuchipinda konkomwene ndimapeza konkhuni pamene ndimambaso kulira asu ndata mwaziona nkhuni ndanzusa ndata ndamuzusa nkazi tabwera wabwera nkazi ndati waona taona alongo angawa mena kuvutikira kuno kumuzi pamene nene nali bwana ine yoti nimathandiza sistanga kuno kukulisa nkhuni kumuzi ngati kunoku koda anthu azibalanga kumakundipanga chani nana ngoti tiye tipemphere kazo chanango ambaza naye kugwetsa nsozi akulowa kuchipinda ine nasala pene paja ndapapukuta nsozi ndikutuluka kuchipinda kucha ndikutuluka kuchipinda komwe kuna nkhuni kucha ndikukutere kuti nzipita kukachipinda nanga na khomoloro toloro erali napeza chinthu tendende bokosi straight bokosi ine namwina nakazi uchitabwira uonechi sono chifukwa chani chikufanana ndi bokosi ndiyene nali odabwa kuti fuka chinali chaching'ono ngati titakuyerekeza ngati china ngati komano chinthu chifanifani kwake bokosi ine bokosi ndimaliziwa olo toyi ya njingamoto ndimaiziwa toyi ya ndege ndimaiziwa toyi ya bokosi ntakwiziwaso kuti ndi toyi koma yapangidwa design yachani ya bokosi nona bokosi ndikutere ala bwanji chikhanga ndi bokosi ine ndakachikwira chinthu chichafuka choti ndalibe nacho mantha kuchinyama nona kulemera ndipo unali mwala ndondo kulemera kwa chilendo kwamwe mamwe pamene asisi achamabwera ni mwana ucha anakampeza atipezerera chinthu chichati chili mmanja ndafusa asi chinchani bwanji so nawonso kwamba kudabwa bwanji so chofanana ndi bokosi ndimene dati ye ali kutoka mafuna mwikire mwini akuti mene ndi casket ine ai mmene munthawi sina kwadi yopita kuti kwa afumu kuja tangufikira gayo kutije kena katizipita kwa afumu siku ilili mkazi wandi kakamira ine chinthuchi sina chisiye nsoyi nango chinyamula nango dabwa mwana wa mayanga ang'ono ndakulu omwe ndikwane nawonso akulu pano padi malemunso nawonso athamanga choti nango aonesa kuti ine chinthuchi nachinyamula tikupita uko anathamanga ine namba kupita sina nganthawi na mlandu imambika tukulu nachinyamula chinthu chita kuti nkafanizire kuti kodi chinthuchi chifana ndi bokosi koma ndichipeza nyumba fuka iwo amate ata maziwa kumuzikucha chiseko olotano muno chiseko chikakha kuti ukasekula chimangogwa suma yaikapo china chakuti samasekukire iwo ati amaona ngati ni mwala chapi koma patemelera ndachionesesa kuti chikufanana ndi bokosi ina kena kano nditafika kumene kujana ndinakafika kwa afumu kucha ndafika nawo chodabwisa nchokuti afumu achata ndione ndichitisina chitamu nazibalanga ena ndenda sali konko sister uje ni sister mkazi yomwe nabwera nayo chanandilesa kuti ndichitaye sister anga ananduza kuti ndichitaye ine koma sina chitaye ndiki nafuna kuti ukakhanga tumboni wanga nakafika nawo kwa afumu kucha chodabwisa nchokuti afumu atandiona ndi anthu ena afumu sana ndayankhule china chilichonse apanango bwera wina wake uzanena kuti leloli uje ni mulandu walepereka afumu akapanga za makoponi takutiko ndine ndalota namba kulira nawo takuti inesenza bweraso unoko fika matransport nimechita kupeta koda tondisa pepa taire ine tikupita nanyamuka kombo mapita osadziwa kuti chinthu chicha ndinatenga kulita kuti ndibongo sinali kulu motena ndilakira ndafumu akuti ndinaziwa bwanji zimenezi sindapite kwa sing'anga kuti ndikaombeze bias ndatoka pamene popo ndolo kansinji winake ndikondwa mawu nakumaonena kuti bwino ngati mwatero mukandisiye komwe munasiya mayanga mukandisiye kono kulitsikana simene zoza kuti zikandichitira bwino mayanga pamene anaziwa akuti mayanga ati pataimeneyo adonno kuti pano ali moyo kasali moyo kono aliko kumatemene anali moyo akuti chonda imeneyo amanga analakutisa kutakulira kuti ananga
basi mwamba kundizuzira mkunamba bwayi mwananga kuti mkandisiye akuti mayanga komwe kuli komwe analiwo amauza kuti anako kuroba akabwera uko amatuma ndituwo iwo amatuona ine kumachesadawo nkumanja akulo komeneyo mwakagali kuti sindikwaonewa mwana ngati kupanga mwana nkumauza akulati tena kaizinezi siwabwaji tabwerera mtatengana ni mkazucha mwana wa mayanga ang'ono anakwera ndi njinga yake yakapasa amene mai ake swanali ochuda chikulu dana nduzamweni nawo zaide kumusini magoma kupita pagoli ati ngakweni chipita kunaonero kuti unalika ndima kada yama ine singa kone ku alama ine zimene sizikundikani sisi undikuza zomwe zikuchitika pa pano ineso nakwadira kukuza nakobwera olo makolo akutere ine ndifuna mene okuyendera mazulo chindi kunyamula ndikunendaita tisachingaina aliyengu ndi nyamula chingemo singa kwa tetita tiseni chingaina fonkazo yanata mdandara ndinakwera peno ndakafika pa Goliath ndinefika pa Goliath ndinapeza mimi basi sakwera nayo mimi basi ndapepa kuti nkaza nani pembera kuti awu mendo yake mazulo ni mafuta mbofunika akale moyiwongola bwaji ndimpepere pa kusokolo ndinakwera kusokolo ntakwera kusokolo simalizo ndidabwisa kwambiri kuti sindikuziwa kuti kodi anthu aja amafuna ipake ngozi kapupena amafuna ndilengerezi chani koma nono kuti mwina muona kuti ndikapangisa ngozi anthu aziwa kuti tamuphandi ifeni kuti asakafike kutawo mwina tingomulengera zina anandilengeradi zina kuti chaukuzani kuchokera pa Goliathipo ndinamba kumbuyo kuti ife sindinakwera kusokolo ine ndinkazuza anandipepera malo ine ndadaka ingopita ndikoko kuti muzithandiza patient chifukwa matenda amakulu usiku kwambiri ukakundima ukamayamba musathandiza patient tinakwera tonse kusokolo ndinakhala padwa kuti mkazi wanu kumbuyo kwathu ife sindili kusokolo minibus nditakwena mga kumini minibus kwamba mali nakakulira mwana kwamba kulira mwanawo kwamba kulira nditu mwana ucha kuti ani mwana basi ndiye kuti akumwa pachikazi ndikangana mbuyo mwana ucha akungulirabe kireka kumpasa akungompasa madzi chodebwisaso mumpasa bene mwana akalira kamwana kakanda akumpasa madzi ene nambuduwo kodi chimachitika chikoti chikuchitika nditani mwana uyu akundisokosa ati ine ndikubala mwana akulira osaziwa kuti munthu chasanali mwana yayi zinali zinthu zolenga za anthu acha kumuzi kucha chinali ndili ndi umboni somveka bwino ndipo ambuya akunyimva apapa kuti mwinaso sinali kali muodoya ayi mwazi wabwaji kuti ndisingaka okay chabwino nazi watafika kunyumba kwathu chabwino nazi siwabwaji ntachoka ukoko mwana uchakulira tipitirize kai kuti ndini pasi mwana uchakulira ndamba kumuyang'ana mwana ucha ine ndamba kumumva kusokosa komanso akulira kwambiri kuti mwana yakudwala kapena chichitika ndichani tena kano nawo zaineyo anthu achi ngabwesa ndikuladileni mwanayo patient ineyo ndikuladileni mwanayo aneni pasadi mwanayo chakusokolo kucho ndipatsira mpando wa driver suwa makatuma kawafu aneni pasirapi kundipasa patient mwana uchasaza kumu mpana mnabwesera anthu achi chodabwisa mpana nazabasa kazi nali nayo anendera mwana sasa paka nafika mtauni muno nakafika pa jechero apo pamene akukwera po zambayani chanchani pere pajabu kuti tikwere minibus pali pamene pajabu nanama kuti fuka tinakwera straight ya kuchemu ya Chilimba kuchokera kulimbi tunakakwera palimbi ndipo tinakwerera imozi isu kwa mwana ucha sana kusike naye mpaka pa Queens kuti monga wodwala wachokera kulira kucholo mpaka na kuna kwenene kama mwana ameniyo atende thupi nditu kapena akudwala mwana ameniyo napitira naye nasikapo nali ndiwa nzaga wena kiri pamuti ndiwa polisi nazamona polisi ndikuziwa kapena kupanga propro ndikuziwa ndimuza kuti unomu muli amaena akatenga mwana koma kudabwisa kulira kwanga tisiwawo pachidwa mtendo mkaigwira ine kumuza kale ati navomerezana ine nikazo tena kano yakwa monong'ona ina akache samamva se wapolisi wamona sindingakwera kusokolo ase wapolisi yoyo ndimakula monong'ona driver matani pene driver iya kuchama yake basa kungoendeleza ndipo sana yanke ndipo sina mumva kwambula china ndichosi ndipo driver sininga muchule kuti anakhulapo ndipo sininga mkumbukire ndipo sininga mzimu tenti bayi jilizi kena kanu pamene numafika nino pamene numafika no pache Musa anthu acha akubwera apolisi acha ine sinasokola iwe tamushulumira kukoza kwa koko fuka ndafuna kuti anthu achasangize kuti ndakaita na apolisi ndikuulowa mini basi chapanando zinamba uthamanga panandozi anenda kuti apolisi sakuza kuti sikita uzakwira mini basi ichayi akufuna zomwe ndakuza zija koma iwo amaona ngati uzakwira chani mini basi icha ipena pamwamwa apolisi aja amwina ndambuye anasalira ine ndinakwera kwaya nditifika pa Musa
anthu ajanasika tosi chodabwisa mai anaendera kwina wina anatenga mwana odwala olira limbamba kuti neno pachilimba pali kumagala amaya matabala kuku kumagala iyo ifitina napita straight kuti taone kuti anabweraso pompopo munthu wina ndi mwanaso amaoloka naye madaba yakamwanayi ndeno kanga kuti angupita kuti pake tiyenda bwanji ifeyo ndi mkaziyo ine ndi mkazi nkukhandu mboni womveka kuno kuti anthu anthu okubaba akoma mwana tisamusiye kuti apite osaziwa kuti amwene zamasiramusi amafuna ndo ajagafere kundendene amwene ndi kuagwirira mwana wajadada mwana simuntenga mumupitisa kuti iyo mwana simuntenga mwana okhala waine ukuze kuti wambira kumutenga ukufuna ndibere mwana akulu namba kumenyedwa zachilendo mpaka namkazi anena kuti anamkanka munthu inu munthu yomusamupe munthu akudwala zamafuna kuba mwanaye yamafuna tibe mama inatola mwala ambuye anenda sampafu natola mwala ntazuka antamenyedwa pasi ntazuka chemusaicha ndipo nali munthu ocha chichimanga natola mwala kungenda sindikuziwa kuti ndinenda bwanji mwampafu ya mulungu mwala amene wo kufikiranso pamene tiza kupaseni program ina kumbukirani kuti bizilipati simuzasiyidwanso malere konse ayi ndine mkonzi komanso muludzi wa zilipati pano pa Mich FM Nicholas Mbonera. Iyotu inali program ya zilipati imene imachitika pa Mich FM pamenepa pamabwera nkhani zopsa kapena kuti zosiyana-siyana zochititsa chidwi umati ukamva umati komadi zimenezi zikuchitika mdziko muno